Ethic Boss Production presents a Jamaican comedy movie, Josiah di Top Choppa, starring Sister Petrus Josiah, Ethic Bosses Jeremiah. Mi tired and frustrated a dem life yah, yuh know. Yuh mean to tell mi seh every day mi get up and so mi just siddung deh look and deh suffer? Mi tired a dem condition yah, man. Jeremiah! Jeremiah, I wonder weh him deh. Jeremiah! Yes, babes. Yuh deh talk bout yes, babe. Yeah, go on. Mi frustrated and tired a dem yah condition yah, yuh know. A so wi just siddung every day deh look pon wi one another. Well, mi nuh understand weh yuh mean. Hungry deh kill mi, as plain as that. Yeah. Mi hungry. Yuh nuh hungry? Mi nuh hungry, mi eat something this morning. Di likkle bit a something yuh nyam, yuh comfortable wid it. Well, mi hungry, yuh know, hungry a kill mi. And mi cyaan siddung every day deh look so. Mi want good food fi nyam too. Yeah, mi call Mommy ask her if she nuh have nothing over deh weh wi can get fi eat. Wah yuh deh go call yuh ma fah? Every day wi hungry, a so yuh just get up deh call yuh ma tell him seh wi hungry. Mi nuh inna dat. Mi and yuh need fi get something fi wi own self. Wi cyaan continue deh depend pon yuh ma every day. Yes. Yuh understand wah mi deh seh? Mi understand, honey, but wi nuh have no other way out. Mi search a job and nuh get no job. Yuh understand? And a like seh there must be another way out. Mi nuh see no other way out. Well, yuh know what? Alright, since as yuh claim to seh yuh mother haffi help yuh now and yuh intend fi tan inna dat condition, mi nah tan in deh. Mi deh go check mi bredda. Yuh understand wah mi deh seh? Wah yuh a go check yuh bredda fah? Mi nuh like dem type a ting deh. Den if yuh every day yuh get up and check fi yuh mother when wi hungry, wah yuh expect? Mi waan check my bredda. Mix up inna certain likkle ting. Mi nuh, listen. Ah! Well, hungry deh kill mi and mi waan one money and mi nah siddung yah and galang like a seh everything. Alright. Yuh hear wah mi haffi seh? Mi cannot tek dis anymore. Mi cyaan get up every day deh clean and di likkle piece a food weh barely taste pon mi tongue, it not even drop inna mi belly fi stop di worm dem. Mi nuh seh no, but wah mi deh try seh to yuh seh, mi cyaan siddung under dis yah condition. Mi hungry and mi waan fi look inna mi fridge sometime and it stock. Yuh understand? Mi waan live lavish like every other hot gyal too. Yuh understand wah mi deh seh? Some a di time dem, mi just fed up, yuh know. Mi nuh like woman weh cyaan satisfy, yuh know. Yuh lucky. Well, tell yuh what. Mi like woman weh can satisfy, man. Yuh lucky. Mi cyaan siddung and galang like seh all is well. So tell yuh what. Mi deh go pon mi bredda. Mi nuh have no time fi argue wid yuh. Yuh think mi don't tan down yah every day and mek hungry kill mi and pretend like all is well? All nuh well at all. So if yuh waan quarrel, a fi yuh business. My time fi satisfy, man. Mi satisfy long enough. Mi satisfy long enough. Some a di time unu go astray, yuh know. A dat mek unu go astray, yuh know. Yuh see mi deh go astray? So, oh, yuh fi go to fi yuh mother fi food fi nyam, and mi can go to fi mi bredda and tell him seh mi hungry. But what if yuh go to yuh mother? Dat a nuh nothing if yuh go to yuh mother fi something, yuh know. Well, alright, tell yuh what. My mother, yuh know. Mi nuh tell yuh. Trust my mother, yuh know. Mi nuh trust yuh bredda, yuh know. Wah mek yuh cyaan trust mi bredda? Because yuh done know weh him involve in already. Look yah, mi and yuh nuh inna no argument. Mi nuh inna no argument today, yuh know. And yuh fi do a shut yuh mouth and galang go siddung. Mi only call yuh and tell yuh seh hungry deh kill mi and yuh gwaan like yuh waan mi shut mi mouth. Listen, mi man, gwaan go do weh yuh haffi do, man. No, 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 dat mi a go do. Gwaan, man, and give place a break, man. Yuh lucky. But talk truth, mi seh Jeremiah, him nuh easy, yuh know. Look how long wi did deh deh suffer. Eh? Hungry deh kill wi and all kinda sitten deh happen to wi. And him nuh waan mi tell fi mi family. Eh? Mi bredda cyaan help mi and him nuh waan mi bredda help mi. Eh? Every day him run gone a fi him mother yard. So wah happen if mi go to fi mi bredda? God Almighty, wah mek him tan so, man? Yuh think seh mi deh go deh wid him and mek a hungry kill mi? God forbid. Yo, Shamar. Yeah man, weh yuh a gwaan wid? Yeah man, everything run smooth last night, yuh know. Yeah. A 500,000 mi get, man. Yeah, a dat mi chop from di bwoy, man. Yuh know seh mi deh yah a gwaan drink two liquor out a di chopping money, though. Yeah man, mi waan yuh come link mi one a dem day, yuh know, bredda. Oh. Yeah man, mi can gi yuh a ting, man. Just come link mi one a dem day, man. Shamar, when time yuh a forward, bring a bottle a Hennessy, yuh hear? Mi pay fi it, man. Alright then. Alright, bredda. Ah, wi link up, man. Lord God, come mi bredda, mi bredda! Weh yuh a go wid, sis? Lord God. And dem yuh life yuh up a yuh yard deh live. Weh yuh a go wid? Bwoy, mi deh yah, bredda. Glad fi see yuh, man. Hey, yuh nuh easy, yuh know. What kind a breeze blow yuh up yah so now? Lord God, a whole heap a tings, man, but a dem yuh life yuh really up yah deh live, bro. Yuh drink? Oh, yuh mean if mi drink? Den mi coulda see yuh a so much sitting pon dis a table yah and nuh drink sitting. Mi waan some other shot a wah. Weh yuh never call mi and tell mi seh yuh a come? Mi never waan call yuh 'cause mi so vex dis morning, man. Wah happen to yuh? Bwoy, mi deh go through one whole heap a problem, bro. Tings nah work out fi mi, man. Mi seh mi dung a yard and hungry deh kill mi, man. Eh? Look like di rain a come, yuh know. Yeah, it look like. But likkle rain good fi wi still. And dat mi a seh, a long time mi nuh siddung inna one raindrop. Lord God. So mi chop a piece a food last night, yuh know, 500,000 mi get off a chop, yuh know. And wah di hell yuh deh seh to mi? Dat's why yuh out yah deh galang so. Mi just call all mi bredda Shamar and tell him seh, yo, mi chop a piece a food, him can come gi mi a link fi get a likkle small out a it. Eh, and yuh nuh easy, yuh deh share it wid everybody. Everybody. But yuh nah link mi up, sis. And dat's why mi come. Every likkle fool fool man a tell yuh seh nuh come link mi. 'Cause him fraid a mi. Ah, so it go. Sure. Den yuh nuh see seh mi come di right time. Lord God, den, kuya man. All a dem a fi yuh. Part a di bricks dat, yuh know, girl. Lord God, money to di world. Yuh nah ramp fi live lavish, yuh know, bredda. Yeah. Yuh a something else. Den fi tell yuh di truth, yuh know. Mi seh mi dung a yard and mi and di man all kick off, yuh know. 'Cause mi tell di man seh mi nah siddung dung deh and dead fi hungry, yuh know, and mi know seh yuh up yah deh live dis a way yah, yuh know. So yuh nuh lef di man, sis? Yuh see seh man nah mek no progress inna yuh life. No man, nuh talk dem same ting deh, bro. Nah mek no progress. Only ting di man do a just itch up, itch up. Why yuh nuh come join mi and chop? Bredda, nuh talk dem same ting deh, man. No man, him different from yuh, man. Yuh understand wah mi deh seh? And everybody tan di same way. Yuh chop and it work out fi yuh. It nuh must work out fi him. Look pon di type a clothes yuh a wear. Mi deh tell yuh. If mi deh right, yuh stand a chop wid mi. Yuh know what kind a pretty clothes yuh coulda inna a bashment dis and look yah. Look yah. And dem look good. A straight diamond dem yah, yuh know, girl. Look yah. Mi God, dem look good. 'Cause mi deh seh to miself seh mi own one, dis a complexion, a mi woulda all change if mi when deh chop like unu, yuh know. But mi cyaan afford it. Easy bleaching cream. Easy, easy. Sis, yuh fi come link mi up more often, man. Yuh a stay away too much, man, sis. A so di ting set up, man. Mi just love him, man. And yuh see, true one ever so him did tan. Mi cyaan diss run weh lef him still, yuh know. Mi nuh waan play ungrateful, 'cause mi nuh di Israelites dem. Yuh understand mi? So mi haffi bouncy wid him. And mi understand him still, because true him have a Christian mind and sitn, mi nuh really waan draw him from it. 'Cause no matter what, yuh still haffi memba yuh God in everything. Yuh understand wah mi deh seh? Yeah, yuh a good girl still, yuh know, sis. Him get a nice girl still, yuh know. Him think mi nuh nice, 'cause true mi seh mi deh come up yah, him seh him nuh waan yuh money, but mi want it 'cause mi hungry. But mi nuh know why him have yuh up deh a starve fah. And yuh can just come lick mi. Look how mi maaga. So, a dat mi see. Look how mi maaga. All yuh neck shrink and ketch water, yuh know. Lord God, eh? Come mi collarbone. Eh? It sink inna hole. Yuh think a because mi waan look so? Sure. A dis true mi nuh waan di problem wid mi and him, yuh know. Dat's why mi nuh come up yah. But mi seh when di hungry sting mi. Hear wah mi a seh, right? Him nuh waan chop nothing. Why yuh nuh come and chop some food wid mi den? And bring, and yuh can go home and cook a big pot. Do anything yuh waan fi do. Bro, tell yuh wah. Listen, mi man, join mi inna di chopping world, man. Mi nuh haffi come wid yuh because next ting deh, if di feds dem hold wi, di two a wi gone down. So tell yuh wah, mi waan chop pon mi own. So yuh gi mi di ting and tell mi wah fi do. And mi wi do it. Mi nuh waan di two a wi together, 'cause guess mi wah, dat a di problem, yuh know. Wi dem yah chop a yah, dem crepe all a dem relative. So when di feds dem come, everybody gone a jail. Stop worry bout feds, man. Mi nuh like when yuh talk bout dem ting deh. When yuh talk bout dem ting deh, it come like seh yuh a weak heart, yuh know, sis. Seh yuh nuh know seh mi nuh talk bout feds round mi, sis, man. Mi nuh like di police dem. A weak heart ting dat, man. A 5-0 yuh fi seh, man. Nuh bodda seh no feds weh mi deh, man. A 5-0 dem, yeah? Yeah, 5-0. Okay. Memba seh mi nuh really follow dem up, so mi nuh know. So tell mi same ting. Mi come up yah because true mi waan do di chopping as well. So mi waan yuh fi tell mi wah mi fi do fi chop. Alright, yuh hear wah a go gwaan? Yes. Nuh forget fi gi mi di money first, yuh know. How much money yuh want? Just gi mi sitten, man. Mek mi can buy di food fi go down. Yuh know, go cook something. If a only chicken back or sitten, no, no, no. No, chicken back? Yeah, yeah. Yuh cannot lick yuh bredda and get chicken back. Come on, girl. Mi love chicken back. Listen, mi man. A steak, hold this, a 50,000 this, hold this. Oh, God Almighty. A kill yuh waan kill mi. Di whole a dis a yuh deh gi mi. Tek dat, man, a 50,000 dat, man. God. So mi nuh haffi nyam no more chicken back. Listen, mi man, buy food fi yuh and him, man. Thank yuh, bro. Him nuh rate mi still, but mi rate him still, yuh know, sis. A nuh because him nuh rate yuh, him just nuh like weh yuh inna, 'cause yuh know seh di sitten deh a really problem. Hear wah a go gwaan. Right? See some name yah, yuh understand? Yuh just mek some call, see some number yah and some things. Yuh just mek some call, right? Okay. So, so mi nuh hear wah a go gwaan now. 'Cause mi nuh waan dem ketch mi when mi deh. Hear wah a go gwaan. Before yuh mek di call dem, yuh light two candle. Don't forget, yuh know. Light two candle, and then yuh mek di call and everything will go through from deh so. A wah di hell yuh deh seh to mi? Simple as that. Simple as that. No run over. Mi seh, mi bredda, yuh nuh easy, yuh know. So a wah di candle dem do? Listen mi. Go a di place deh, di drugstore. Yes. And buy two Indian candle. Oh, a Indian candle, England special. Yeah, man, special candle. Just light dem, and then yuh talk to di client dem, and then everything will go through. Alright. I hope it work out fi mi, 'cause yuh know seh a di first fi mi, yuh know. Listen, and man, I hope when mi go down, yuh light dem candle deh, everything will go through fi yuh. Yuh come tell mi seh yuh bingo. A wah yuh a seh to mi? A wah yuh a seh to mi? So yuh waan tell mi seh inna no time your sister will be living lavish. Yuh a go drive. Mi deh go deh drive. Wah yuh mean? Lord God. So yuh cyaan inna dem world yah and nuh drive? A look pon yuh two-story house. It pretty, yuh know, man. Yo. That is chopper life, girl. Chopper life. Long time yuh fi link mi up a yard deh, a dead fi hungry. My God, yuh know seh nothing happen before di time, yuh know. Sure. So nuh bodda gi yuhself no trouble. Nothing happen before di time, but yuh know seh mi down deh deh dead fi hungry too. Yuh coulda come link mi. Mi nuh waan come a yuh yard, man. Alright. Yuh have whole heap a thing fi do. Look yah, look weh yuh coulda drink long time. Eh? A big liquor yah, yuh know. Gi mi dis, man. And it taste good, yuh know. But mi a tell yuh seh it ash bad. Well, a nuh poor people drink dem yah, yuh know. Thing set up. Yuh cyaan a chop and a drink cheap, cheap liquor. Yeah, I tell yuh, man. Inna dat, sis. Lord God, well, alright, tell yuh wah. Alright, hear wah mi a seh. Remember, yuh know. Remember fi buy di candle before yuh mek di call. Yes, di Indian candle. Yes. Alright. Alright, nuh worry yuhself. Well, bro, mi glad seh mi come, yuh know, 'cause mi a tell yuh seh, mi not even, mi wrap up dis, yuh know, 'cause mi nuh waan. Man, yuh mek it slide off, sis. Alright. Fix dis up properly, yuh know. 'Cause mi nuh waan dis. Mi nuh even know if him a go waan yuh do dat still, yuh know, sis. Yuh nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Him love mi. Anything mi tell him fi do, him wi do it, 'cause him nuh waan mi lef him. Yuh understand? So, mi go mi case and drink dis and come galang. Drink off dat, yuh know, because yuh nah waste it, yuh know. And mi never drink it before. All if it taste bad, mi deh drink off di whole a it. Listen, man, drink it off, man. Yeah. Mama should see us now. That's what I'm saying. Living lavish. But hear wah a gwaan, sis. Mi a go mek a run, yuh know. Alright. Weh yuh a do? Yuh a go weh? Mi have some money fi go collect, sis. My God, and den mi nuh hear yuh seh yuh collect how much money already? Yeah, but mi still, memba seh mi have client pon client, yuh know, sis. A so di thing work. Yuh know seh yuh nuh easy, yuh know. Yuh coming like a Sister P when yuh don't see me. I'm working, working, working. Alright, bro, mi nah keep up yuh time 'cause mi waan continue see yuh living lavish. So, mi deh go run. And mi feel so good, mi deh go buy a, listen, mi man, drink off di liquor. Mi a go buy whole heap a grocery can go down a yard. Glad mi coulda help out, yuh know. Yeah, man, mi glad, man, mi glad fi di money. So till, thank yuh, Jesus. God, yuh good to mi, yuh know. Mi just know seh from mi come up yah, everything alright, yuh know, bredda. Come on, man. Mi glad, man. Ah. Aye. Why? Glad fi see yuh still. Alright, blessed love, yuh know. Alright. Yeah, man, we link up, man. Alright. Just call mi when yuh mek di call and tell mi how everything go. Everything. Put up di money good. Tek di money out a yuh pocket, so sis. Nuh worry yuhself. Nuh bodda mek nobody see yuh wid di money, and next thing mi hear seh dem rob yuh down di road. Bad God, and mi nuh waan yuh fi go fi dem, yuh know, bro. Sure. Alright. So, alright, yeah, yeah. Yeah, man, we link up. Boy, mi a tell yuh, mi bredda dat, yuh know, man. Yo, Jonah. Yeah man, mi a get ready yah now, yuh know, fi come gi yuh a link, yuh know, so wi can go collect da food deh, yuh know. Yeah man, get ready yah now, because a leave mi a go leave out yah now. Alright, family, wi link up. Yeah man. Aye. Glad seh mi coulda help out mi likkle sister still. Sometimes yuh have some woman, yuh know. She coulda put in her foot, yuh know, den lead yuh astray, yuh know. Mi come tell di woman seh nuh go down a di man yard. And she a mek mi look like seh, yo, mi a some likkle cheap bwoy. A man a big man. Yuh understand wah mi a seh? How she fi a do dem ting deh a mek mi look so small? Wi nuh have tings now. But mi know seh later on God a go bless wi. Jah. Dem woman yah cyaan bother wid dem yah. Jeremiah. A weh yuh a come from? Wah happen? Mi nuh tell yuh seh nuh go down a di man yard, yuh still go down deh. My God Almighty, mi just come inna di place and yuh nyam mi up a wah happen to yuh. Wah yuh problem? Wah yuh a gwaan so fah? Eh? Wah yuh a gwaan so fah? Yuh nuh hear mi a talk to yuh? So why yuh get all those things? Well, mi have good news fi wi. Yuh nuh know. Mi a talk to yuh, hurry up. Wah happen? Mi seh mi have good news for us. What kinda good news yuh coulda have? Yuh a go love wah mi a tell yuh yah now. So guess mi wah? Mi seh mi go down a mi bredda, yuh woulda never guess wah mi see. Mi seh di man full a money and bare big liquor. Di man siddung pon di lawn living lavish, honey. Yuh nuh know seh mi cyaan live so. Listen, mi wait till my change come in. Wait till what kinda change come? Relax yuhself. Yuh close yuh eye. I have a surprise for you. Hey, hey! Look at this. $50,000. Honey, mi nuh really inna dem type a ting deh, yuh know. So stop gwaan seh mi have a better news for us. Him give mi this. Wait deh. Give mi this. Stop gwaan seh no. Wah dat? No, a piece a paper. Wah piece a paper? Piece a paper cyaan do nothing. So yuh nuh listen di good news? Wah mek yuh a go along so yuh a shout and a raise yuh voice? Mi angry wid yuh, man, fi wah yuh do. Yeah, yeah, wid di Mi tell yuh seh nuh go down deh so, cause mi coulda ask mama fi some food. Relax yuhself. Yuh nuh see, wi done can buy food pon top a food pon top a food. Wi woulda hungry again. Guess mi wah? This is the victory paper. So what's so special about dat deh paper? Wait nuh, man, mi deh come wid di rest dem. Yuh deh go along so bad, man. Take it easy. And I have this. Oh, weh yuh a go wid candle? Two candle. Him tell mi wah fi do. A do wi deh go do sitten in. Oh, mi nuh like dem type a ting, yuh know. Stop go along so. Wah yuh mean by yuh nuh like dem kinda ting? A nuh better wi waan better every day wi down yah dead dead fi hungry. Yeah, but honey, yuh know mi grow up inna church and dem ting deh, honey, mi nuh support dem type a ting, yuh know. Mi nuh like it. A nuh unu haffi do it, but wi down yah deh tab. So wi So why wi cyaan wait till di change come? Well, listen to mi. Whether yuh like it or not, mi days of starving over. Yuh better enjoy di lavish life. Cause now wi deh go live it. Mi deh go light di two candle dem, find seh wi fi light di candle and call di client. What kinda client? How yuh mean, what kinda client? Wah name client? Nuh worry yuhself. When wi call di client, yuh will hear. Yuh nuh hear mi seh fi lend mi yuh phone dem? Honey, mi nah gi yuh my phone fi do dem ting deh. Nuh want yuh phone. Use yuh phone and mek yuh call. Mi nah gi yuh my phone fi do dem ting deh. And when yuh done, yuh same one go and nyam di money. Mi nuh fi nyam none. Yuh nuh waan help mi. Look yah, look yah. A dem yah life yah mi bredda down a yah deh live, yuh know. Yuh nuh see mi bredda a how much house, yuh know? So wah And look yah, wi nuh live nowhere. This a $50,000 and him nuh feel no way fi gi mi, yuh know. So wah yuh deh go along like a seh yuh nuh have no sense? Yuh nuh waan when wi go down di road, wi go a di place up so when mi and yuh chat bout every day. Wi can go a Champion go buy big food. Wah wrong wid yuh? Calm down yuhself. A enjoy wi done enjoy wiself now, cause wi suffer too long. Yuh understand wah mi deh seh? So this a it. Mi waan yuh tell mi wah fi do, cause mi, yuh see yuh face. Yuh see money? A di first yuh ever see so much money, nuh? Yuh, yuh nasty face nuh. Yuh see yuh beard. And so mi and yuh deh go live, yuh know. Yuh see, what, so what yuh seh? What yuh seh? What yuh seh? Di money nuff, nuh true? Real man, yuh know mi, di real man. Di two a wi deh go a Champion when wi done go buy di food fi nyam. Eh, and wi deh a chicken back over. Wi deh nyam chicken back deh bruise up wi mouth. La God, mi tired a it, bredda. Mi bredda seh, when mi light di two Indian candle, mi fi call di client and everything will be alright. Yuh want mi try? Well, yuh haffi do what yuh haffi do because yuh go through all a yuh trouble already, so. A nuh dat mi seh, mi waan hear di answer from yuh. Do it. A so mi waan yuh talk to mi, man. Like yuh see yuh not go, yuh beard, yuh man, mi seh. Mi know seh from mi hear mi bredda to mi nuh. Mi nuh think yuh shoulda care, yuh know, 'cause yuh man nuh love mi, yuh know. Him nah go agree wid it. Yeah, mi nuh, nuh worry yuhself. Mi man love mi, so him wi do what mi tell him fi do, yuh see. I know everything what yuh seh fi do, mi a go. But tell him a lie, stop talk so. Sure. A go and call di client, see di client. A what yuh think mi fi seh? Yuh ever hear anybody do it before? 'Cause mi never hear nobody do it, yuh know. Always hear likkle bwoy bwoy dem a do it. So, stop mek up yuh face and tell mi exactly what to say. When mi hear dem seh nuh, yuh call dem and tell dem seh Alright, mi dial di number now. Yuh calling from di bank and dem win some money, right? Eh, a what dem name? What mi fi call it? How mi fi call it name? What mi don't do? Hear first if a one woman or man. Yeah. And then mi don't tell dem seh. See name deh, yuh know. Mi see di name. Alice. So, when yuh call it, yuh ask Alice if it's Alice, and then yuh tell her seh she win something. She must give amount of money from di bank. What mi fi tell dem? What yuh think mi fi tell dem seh? Him win a di bank. I have enough, yuh know. Yuh can tell her seh she win 40,000, 'cause dat sound convincing. Dat a 40,000 US or pound? A which number this? Wi nah go too high, just seh US. Alright. And then mi tell dem seh dem haffi give yuh some money fi collect di 40,000. Okay. As simple as that. Simple as that. No run over. No run over. Alright. I am going to dial the number now and send it off. Alright. Hello? Is this Alice? Okay, I'm calling from the bank. And you win 50,000 US dollar. Yes, ma'am. To win, to get the prize, ma'am, to get the prize, you have to send us 20,000 US dollars to get the $50,000. Yes, ma'am. Yes, ma'am. I'll tell you what, I'll get back in touch with you as soon as possible. Okay, Alice? Have a good day. Okay, bye-bye. But when mi a seh, honey, it come like yuh inna this big time. No, mi nuh inna it, but I... How yuh voice change so fast? Because mi hear mi bredda do it already. So mi know seh. So dat mean seh yuh inna it, dat mean seh when mi deh a work, yuh a practice behind mi back. Yeah, mi nuh must practice. Yuh know yuh English strong. It sound good. No, it sound like wi don't get di money, yuh know. Di woman seh nuh call di man. Lord have mercy. The world is insane. You can imagine the bank call me and seh that I win 50,000 US. Huh? So if I win 50,000 US, why would they want me to send 20,000 US to them? That is strange. No, sir, I don't think that is right at all. So why they don't take out the $20,000 out of the 50,000 that they say that I win? Something not right somewhere. I don't know where it's wrong, but it's not right. Jeremiah! Jeremiah! Yes, mi wife. Come here, hurry, hurry, hurry and come. What happen now, mi wife? I just get a phone call. The bank call me and seh that I win 50,000. 50,000. Oh, God. Thank you, Father. Why? Yuh answer mi prayer, Father. Yuh know from when I am praying for a breakthrough, mi own. Huh? Yuh praying for a breakthrough. A bank call out. Yuh hear what I said? Yes, I said the bank. $50,000. We win 50,000 US. Yes. We do anything to win any money? I don't believe it. My wife, yuh know seh to mi, it look like yuh lick yuh head, mi wife. If every day we go a di bank and bank money, we nuh must win. Huh? I don't believe that we win. Yuh don't hear about this scammer. Listen, we Yuh don't hear? No scamming, mi wife. They say that they want bank call. Where the phone? What you going to do with the phone? Mek mi call back. Don't call them back and hear what I have to say before you call them. They say they're going to call us. They said I should send them $20,000 to retrieve the $50,000. That little bit of money, my wife. What you mean by a little bit of money, my husband? My wife, I can't mek this a breakthrough yuh pass, yuh know. Lord have mercy upon me. I saw yuh licky licky, I never know that yuh licky licky so. You calling them back? Oh, tap it nice now. Lord God. Hello? Yes. My wife call and tell me that you guys call and say we win 50,000 US dollar. Yes, sir. And to retrieve that prize, you have to send $20,000. That's no problem, man. It is a problem. Where you going to get it from? Stop your noise now, mi wife. Where you going to get the $20,000 from? Pardon me for a minute. Just hold for a minute. Mi man, it look like I seh dem nuh send di money. Lord God Almighty. I seh it easy, man. Mi deh tell yuh, and dat mi deh tell yuh seh yuh fi behave yuhself and dis do weh wi haffi do. So weh dem a do, discuss yah now how dem a go send di money? Dem deh discuss how fi send wi di money. So mi bredda right when him seh wi fi light di Indian candle. It look legit. Mi a tell yuh. Dat mean seh all a wi sufferation a go over now. Oh, a dat mi deh tell yuh, and dem gwaan like yuh a idiot. Oh, shh. Mind dem hear wi. Wait till him call back. My wife, I'm on the phone I know that. Don't you know, think that I know that? Right? Mek mi talk to di people dem and then wi discuss after. Okay. Right? You always do the wrong thing. Chop! Chop! Sorry about that. Is mi wife and mi have a little dispute. We don't have a dispute, we are fighting. Yes, so what you saying now? Yes, my wife name Alice, yes. You call the right number and the right time. He's thief. So what you saying? That money to We must send you 20,000 US to collect 50? That's no problem. Okay. So when do you want that money? Sir, you have to send the money tomorrow morning, because if you don't send the $20,000 tomorrow morning, the prize will be expired. Tomorrow? I don't think I can reach that by tomorrow. I only have 10,000 US now. You disappoint me. But, you know what? I don't want this prize to leave me, so I will get it by tomorrow. No problem. So how would I meet you with this money? Jesus Christ, hear me, man. You will contact me tomorrow? Okay, okay. I'm gonna get the money by tomorrow morning. No problem. It's nice doing business with you, okay? Alright. Talk soon. You are a licky licky man. My wife, this sound legit. It nuh sound no legit. Legit, my wife. I said it don't sound no legit. My wife. What? Dem seh we win 50,000 US and we must send 20, my wife. It's legit, man. My husband, if we win $50,000, right? Yes, my wife. Why they don't take the 20,000 that they want out of it? Because it's a prize, you have to pay for a prize. My wife, the time Do you have a money? You have money? We have $10,000. You So only thing we need is 20. You're going to touch it. More. You cannot touch it. You cannot touch it. What? The pearl that me buy for you and the rest of jewelry. My wife, give me this one deh. Give you what? You're not touching it. Pawn shop, my wife, to see You're not going to nothing fi mi. You cannot touch my jewelry. Mi wife. You really trouble. Mi need di money. Leave mi alone. Mi wife. Listen to mi. All dis time, mi wife, mi been asking God for a breakthrough, right? And now di breakthrough come, yuh hindering it. I'm hindering it? Huh? You know what? I think you were drinking. You are mad. Mi wife! Go away! Go to your bed. Give mi di purse and give mi di money. Mi wife, it's, I don't want your money. Listen, yuh see dem tings deh? I don't want. Yuh know mi and yuh gwaan fall out after so many years. Mi wife! Look pon mi foot, yuh want tek it, carry it, go sell it. I fi mek it by tomorrow morning, 5 to 10,000. Mi husband, don't yuh see di people dem scamming yuh? Mi a go run yah so fi di rest a dem, mi wife. Don't touch mi tings dem. Fi di rest a dem. Lord God, I never know dat life would treat mi like dis. Imagine. Look at my husband situation, we are old and him let di people dem tricking him. Lord God help mi. Why dis man doing dis to mi? Oh my God. My pearl is so, Jesus, Jesus, Jesus. I didn't know dat dem would do my husband dis. Yuh so licky licky. Mi wife. Oh God, I don't want to talk to yuh. Lord have mercy. Yuh get a what? Yes. You're not taking them. Mi wife. You're not. Give mi my money. Dem seh mi must get 10,000 by a morning. Why yuh doing dis to mi? So when mi reach di pawn shop today, dis mi value it, mi wife. Stop worry up yuhself, yuh mi wife. I don't want yuh touch mi jewelry. I love yuh, but I don't love what you're doing. Yuh let dem turn yuh into an idiot. It's not idiot, mi wife. We win di money. We don't win a ting. Look from when we a pray fi yuh. Yes, we pray, but why now a bank want to call us when we are old? Because it's di time now. My God. Our breakthrough come now, mi wife. Mi wife, nuh bother cry. And now mi know seh yuh nuh love mi, yuh know. Mi wife, mi a go over di pawn shop fi come back, yuh hear? I soon be back. Hey, hey, I cyaan believe mi husband do dis to mi. My God, I seh to di man seh di people dem scam out people. Lord have mercy, not even hear wah mi seh good. Lord Jesus, him run gone wid mi jewelry. Ay, imagine mi precious jewelry, Lord God, weh him buy mi when mi young. Oh God, I don't want a soul touch dem and him tek dem, carry dem gone a pawn shop. Ay! I serve him when him come in yah dis evening. Lord have mercy. Imagine. Look wah di man do to mi. At dis old age, I gwaan grab him and I gwaan wake him and shake him. Oh God, I cyaan believe mi man do dis to mi. Why? Why? Look wah deh gwaan round di world, oh God. Oh Jesus, and I just seh to di man, him grab up everyting and gone wid it. Hey, why, why? Hello. Yeah, who dis? How yuh get mi number? Oh, Junior fi gi yuh my packet fi deliver. Dat wasn't di agreement, man. And furthermore, it's a woman. Yo, mi nuh run certain risk when it come on to my money, yuh know. Mi nuh run certain risk, yuh know. Yo, mi deh a di spot, yuh know. How far yuh deh? A yuh a come inna da hoodie deh? Yo, hurry up and come, yuh know, cause mi have other tings fi deal wid, yuh know. What kinda fool dat, man? How di man fi a mek woman a come deal wid my ting? A likkle idiot dat, yuh know, man. Yo, mi nuh like how yuh a walk down pon mi, yuh know. So yuh a run up yuh mouth so, bossy. Oh, yuh a run up yuh mouth so. Yuh a gwaan like yuh a bad man. Yo, weh mi money deh? Yo, hold dis, my youth. And shut up yuh mouth. And mi see yuh deh a wrench up, wrench up yuh face like yuh want people fi Mi nuh inna no talking wid yuh, yuh know. A better yuh easy, yuh know. Yuh hear mi a tell yuh, a better yuh easy yuhself, yuh know. Yo, do wah yuh haffi do, my youth, and count di cabbage. Yuh nuh forget another parcel. Get another parcel weh? Get another parcel weh? Three parcel. Yo, go weh, my youth. If yuh never know, yo. Dis a 600,000, man. A nuh yuh and Junior inna business, my youth? Yeah, so why